Erieta nkorokwa Philemon Morara Apiemi, oyoteneine ase ekerogo kia oboseneta 2027 Nyamira County. Tiga ng'akere abanto baito ba Nyamira ng'a mbuya mono sana ase ogosoka ase chinamba chinyinge chinene ase ogokarabisa omweshimiwa oito His Excellence Matiang'i na aba na leaders baria barenge komo batarete Gusii, tokaborokia obwanchani obonene, naende ekarorekana ng'a intwe Abagusii nabo tore amo twensi ase ogosapotia omwana ominto Fred Matiang'i. Egento ekenene ase siasa nogotegerera chisera omonto agokwana. Igo buna twachete togategerera mbuya sana. Nonya neriogi riria riabete ake iga abanto abande bakamochia korwana, eri teri ngiya. Acha teiyo yokoramana, acha teiyo yokorwana, egekogera siasa nsiasa. Siasa ogotegerera erigiya ogotegerera naki okoigwa, na oyonde ogocha nere akwane nere aende. Egekogera omoerio abananchi nabo bagocha kobeka richibu. Igo igo tiga tobe amo kabisa buna tworokirie obomo obo, nari torasiku-siko ne chikabira chinde, naende tonyore ribaga ase enational table ase ekeki eko nakio onyore naintwe noo tore. Torende omorembe, omorembe noro egento ekenene. Ase abasae tiga mbatebi ng'a my brothers and sisters, ntotumeka bobe. Twanse gotumeka toegwe obobesa boke goturubania emekutano. Intwe intwe togocha komenya ense y'emiaka emenge. Tiga ango abanasiasa buna abwo tobakanie, nabarobwo tiga batware emekutano yabo, nabarobwo bakwane biria batagete gokwana, nabarobwo tobategerere. Egento kende naende nkomenta mwanyagetinge mono ase abasae, ebibande, ID cards, nokorechesta, tochi goaka chikura naki keratokonye. Ntocha tosoka abange abange para, totebe ngosupport tore omwana ominto Matiang'i, lakini onye ntobwati ebibande, naende torecheste as voters, mbosa. Igo ntaete gotebia mono abana aba abamura aba abake batara na aba yaani ekegori eke eke batarabwata chi-ID, naende barecheste barecheste ase obonge. Egere ekero chikura chigocha goika, naende tochiake ase obonge. Igo nari toranyare gosupport ecandidate chicandidate chiaito baria twanchete.